hemos visto este tema sobre las tres cosmovisiones, es decir, teniendo presente lo que sabemos de cómo es el mundo, esas tres posibilidades. Bien, pero me parece, el tema se alarga un poquito, yo quería haber añadido algunas cosas que vamos a tratar entonces aparte, que es, vamos a decir, pues efectivamente, como algunas ideas importantes en relación a estas cosmovisiones. Hoy sabemos que el universo tiene un origen en el tiempo, que es hoy el modelo estándar. Quizás pues hace 13.800, 13.700 millones de años, ha ido variando un poquito la medida según pues distintos momentos, ¿verdad? En estos, vamos a decir, 20 últimos años, y es una historia absolutamente sorprendente que además se va confirmando con sus grandes pasos. Entonces, esto da lugar a algunas observaciones que tienen interés para una filosofía de la naturaleza, que dice que merece la pena tenerlas en cuenta, y más también desde un punto de vista cristiano. Hay tres cuestiones de carácter general que están muy unidas. Que cuando se observa la naturaleza, primero se puede hablar, o se ha hablado, esto es una cosa de los años 80, pero todavía tiene su fuerza, de un principio antrópico. Son tres relacionadas, lo veremos bien. Principio antrópico. ¿Qué quiere decir? Pues que da la sensación que el universo está hecho, preparado para que pueda surgir el ser humano. Entonces, porque cualquiera de las etapas de la naturaleza hecha de otra manera no hubiera salido. Uno se acerca a ver la construcción del universo y se van acoplando cosas, y se van acoplando cosas por casualidad. Digamos, si hubiera sido de otra manera, con pequeñas variantes, con pequeñas cosas, de momento no se hubieran hecho. O sea, todo va surgiendo y diríamos, casi estadística y conceptualmente es muy difícil pensar que se haya podido dar a la vez. Y da la sensación de que está preparado para que exista el ser humano. Es una famosa principio antrópico, se llama principio antrópico. Ha tenido un desarrollo pues desde los años 70-80. Bueno, y por lo menos merece la pena ser tenido en cuenta. La improbabilidad de la existencia de la Tierra, la improbabilidad de la existencia de la vida, la improbabilidad, la Tierra como sistema, ¿verdad? La improbabilidad de la existencia de la vida, de la misma célula, como ha podido surgir semejante constructo tan complejo, la improbabilidad, y luego, digamos, todos los ajustes que hay, que cualquiera que hubiera fallado no hubiera salido. Por otra parte, es lógico. Cuando un materialista plano, vamos a decir, ve la materia como, no sé, como piezas informes, dice, pues en el fondo electrones, protones, todos iguales. Pero yo siempre he pensado, a ver, este electrón, este protón, el protón es algo pensado ya para construir lo máximo que se puede construir con él. Uno piensa, pero claro, eso no es una tontería. Con ladrillos no se podría construir un ordenador, es imposible. No con cualesquiera piezas se construye cualesquiera cosas. Resulta que la naturaleza, por decir, tiene unas piezas que permite construir un cerebro humano, por ejemplo. Y hay que ver lo que es una célula. Dice, de alguna manera, lo superior está ya preparado en lo inferior, aunque cuando uno observa lo inferior a nivel de la física, no lo ve. Claro, esto forma un poco parte de esa emergencia que hemos dicho. Pero claro, una emergencia que de alguna manera está ahí metida. A mí me gusta a veces comparar con lo que son unos fuegos artificiales. Si se hubiera unos fuegos artificiales, ¿verdad?, que explota el fuego y aparece, es decir, el polvo, lo que tiene ahí, aparece un rótulo, por ejemplo, Viva Valencia, arriba, claro, no puede decir uno que es una casualidad. Aunque quizá no ha observado cómo han ido las partículas y la pólvora, cómo se ha encendido, lo que sea. No puede ser una casualidad, claro. Y hay que ver que el universo no es Viva Valencia, que Viva Valencia, por supuesto, sino, claro, no son pues unas cuantas letras puestas ahí, sino que es una cantidad de cosas impresionantes, lo que ha ido a su sitio. Y dice, bueno, esto, ¿cómo puede ser? En el fondo, detrás de esto hay también una discusión que se puede acercar a este famoso libro antiguo ya de Jacques Monod, Premio Nobel de Medicina, Azar y Necesidad. Dice, el mundo sobre todo está pensando en la evolución, se ha desplegado por azar y necesidad.
Y uno sabe que es así porque en la naturaleza hay azar y hay necesidad. Es decir, hay cosas que se hacen, si yo tiro esto, va a caer, es evidente, está atraído, y en cambio que caiga así o que caiga así, pues depende un poco por pequeñas variaciones, es más bien fruto del azar. Que haya dado la casualidad que aquí haya 3 juntos, es fruto del azar. Cabe pensar efectivamente que las cosas que han pasado en el universo hayan sido en parte frutos de azar, y dice ya, desde un punto de vista cristiano, porque Dios controla el azar y junta las cosas cuando quiere. Pero al mismo tiempo, claro, visto desde el producto, dice, no es posible que todas estas cosas se hayan conjuntado. Es demasiado complicado. Y lo que decía, esto tiene que estar de alguna manera en las piezas. Bueno, pues el principio andrópico se refiere a que esto parece que está preparado. Y está muy relacionado con lo siguiente, que es lo que se llama el ajuste fino del universo. Aunque esto se fija en un punto, que es que muchas propiedades tienen una medida que con pequeñísimos cambios hubiera sido imposible lo que hay. Muchísimas, no voy a incidir porque son muchísimas y con esto marearíamos a la gente, ¿verdad? La constante gravitación, la carga del electrón, la constante cosmológica, pero por ejemplo una cosa tan simple como el agua, como saben, o quizá no, ¿verdad? A partir de los 4 grados hacia abajo cambia de densidad. Y eso hace que el agua sólida esté por encima de la líquida. En casi todos los demás líquidos al revés. Claro, el sólido es más unido, más pesado y se va abajo. Si en el agua, por ejemplo, se helara y se fuera abajo, pues el fondo de los mares ya se habría helado y se había acabado la vida. Curiosamente, forma el hielo una especie de capa protectora para la vida. Es una cosa, digo, es una tontería. Bueno, es una tontería que ha permitido la vida. Ninguna broma, las propiedades del agua son importantísimas para la vida, y más que hay. Pongo un pequeño ejemplo con eso. Bueno, principio antrópico, este es el ajuste fino, que es un poco posterior. De esto se habló pues en los años 2000, vamos a decir. Y luego, esto también es un poquito anterior, pero vamos, casi contemporáneo, lo que se llama el diseño inteligente. Tengo algún libro, por ejemplo, que es uno de los exponentes mayores, ¿no? Dembski, que esta es una respuesta a las objeciones, pues, pero es uno de los clásicos defensores de esto. El diseño inteligente se refiere a que ciertas características como el crecimiento del universo es tan complejo, y resulta que, vamos a decir, antes he hablado del azar, se tienen que dar juntas muchas cosas para que pueda salir la etapa siguiente. Vamos a poner un ejemplo malo porque yo no gobierno bien del todo este tema, ¿verdad? Pero en muchos aspectos de la biología se tienen que dar a ver varias cosas para que el sistema pueda funcionar. En todos los saltos que ha habido en la biología, yo lo recuerdo un poco general y a lo mejor no soy capaz de precisarlo, este tema, ¿verdad? Uno dice, por ejemplo, qué sé yo, la respiración necesita muchas cosas para que sea al revés, a la vez. O sea, supone un cambio morfológico tremendo. Cuando se pasa, por ejemplo, de las branquias a los pulmones o cosas por el estilo, ¿no? Ahora, son cambios estructurales. Dice, en la historia de la evolución hay muchos cambios estructurales. ¿Cómo se puede producir tantas cosas a la vez? Cosas de ese tipo son en las que se fijan. Es decir, estas casualidades tan casuales reclaman un diseño inteligente, precisamente porque hay una especie de salto de calidad a la vez. Se tienen que dar muchas cosas a la vez para que se dé. Bueno, a mí me parece defendible y por supuesto todas estas cosas que hemos dicho, digamos, el principio antrópico es más una suposición, el ajuste fino se fija en otra cosa, pero también es una posición, el diseño inteligente ciertamente es una pregunta. ¿Cómo han podido darse estos saltos con una conjunción de casualidades tan grandes, ¿no? Ya es una pregunta más fuerte. Pero bueno, a mí me parece que la pregunta de fondo no necesita, bueno, también viene bien fijarse en muchas cosas concretas, pero es que la pregunta de fondo es contemplar el conjunto de lo que ha pasado, contemplar la estructura del universo y decir, bueno, esto es increíble, ¿no? Es de una densidad de inteligencia increíble, un proyecto increíble, decíamos, pues como los fuegos artificiales, pero increíbles, ¿no? Lo que ha pasado, parece reclamar de suyo una inteligencia sí o sí. El problema que puede tener esto es que, o sea, parece que hay una creación, porque esto es demasiado ordenado. El problema es que,
esto como que no es experimental, es una cosa demasiado grande para que la podamos controlar. El argumento parece que es así, pero claro, si lo pudiéramos tener en 4 piezas, pam, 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 sería como más pegado. Es de tal tamaño que no lo podemos manejar, este argumento, a pesar de ser inmenso, inmenso, pero nos desborda, eso mismo nos desborda. Ahora parece ciertamente lo más probable, pero hace que el argumento, porque no podemos controlar a la vez todos sus aspectos, no nos resulte evidente, aunque nos despierta, diríamos, una sospecha inmensa. Esto tiene que haber sido así. Sin embargo, hay otras posibilidades, que decir, o sea, frente a esto, que es, me parece a mí lo más probable, intelectualmente, razonablemente, que ha habido una creación, se ha dicho, bueno, antiguamente se decía, el universo no tiene principio ni fin, es eterno, siempre ha sido así, punto. Claro, esto ya no se dice, desde que se ha impuesto la hipótesis del Big Bang. Antes se decía, yo lo he oído, porque ya tengo mis años y todavía las cosas tienen una inercia en la vida, digamos, en la enseñanza. O sea, había gente que decía, el universo pues siempre ha sido así, es eterno, es lo que hay. Pues ahora no es eterno, y hay que explicar cómo ha aparecido, claro. Entonces una posibilidad era decir, bueno, no es sí que es eterno, lo que pasa es que es cíclico, se despliega y se colapsa. Claro, esto pone una duda sobre que no hace falta poner un origen con un creador, pero dice, vamos a ver, efectivamente podría ser repetitivo y lo que quieras, no podemos demostrar que no es así, aunque parece más complicado, ¿verdad? Y no tenemos ningún indicio de que haya habido otros universos antes que este, aunque no es imposible. Mentalmente uno dice, ¿es imposible? No, podría haber pasado. Pero es que eso no quita el argumento potente que hemos dicho, más potente que para mí, es que esto es una explosión de inteligencia increíble. Me da lo mismo si ha salido, si ha ocurrido varias veces, pues todavía peor. Digo, mejor, vamos, según por donde se vea, ¿no? Vamos, es increíble, o sea, porque por mucho que se repita, no explica la maravilla de lo que ha pasado ahí, ha tenido que ser pensado. Bien, esta la cuestión sería el ciclo. Y luego hay una salida que se ha popularizado, porque es de un famoso astrofísico, Hawking, Stephen Hawking, una breve historia del tiempo. Aquí no tengo la breve historia del tiempo, tengo brevísima historia del tiempo, de Stephen Hawking. Bueno, él lo que venía a decir es que ciertamente el universo es muy improbable. Se fijaba un poco en los argumentos del diseño inteligente, vamos a decir, es muy improbable. Esto que ha pasado es muy improbable. Pero, vamos a decir, una cosa puede tener un 1% de probabilidad, pero si tenemos 100 casos, pues uno, claro, como es 1%, uno saldrá. El universo puede que tenga, vamos a decir, 1 por 1.000.000 de probabilidad, pero si tenemos 1.000.000 de universos, pues claro, saldrá. Entonces dice, bueno, a base de multiuniversos o multiversos, que se suele decir, pues uno de ellos habrá salido por casualidad bien, ¿no? Claro, pero esto primero sortea el argumento que hemos dicho. Bueno, da lo mismo, o sea, con uno solo que fuera maravilloso, ya hace falta explicar por qué ha salido tanto orden. Después, bueno, no me quiero complicar con esto porque nos retardaríamos, pero no cualquier cosa es estadísticamente probable. No es igual. No son igualmente probables las cosas. O sea, el que vayan a aparecer propiedades emergentes no es probable. ¿Por qué aparecen? O sea, si yo tiro 3 libros, pues es probable que queden así, esto es probable, es perfectamente posible y por tanto probable. Pues, pero claro, por así decir, que yo tire una explosión de energía y me aparezca todo el universo, ¿eso qué probabilidad tiene? ¿Cómo sé que eso tiene probabilidad si es que no sé ni si va a pasar? Ha pasado de una manera maravillosa, claro, por eso el argumento tiene esos defectos, Pero vamos, de todas maneras, hoy por hoy lo repite mucha gente. Tiene este problema de fondo, que parece en el fondo más sencillo un creador, que unos multiuniversos que además, ¿cómo pueden tener tanto orden, aunque solo sea uno, en la estadística? ¿Cómo puede ser? No lo crearíamos en ningún otro ámbito. Son cuestiones relacionadas. El surgimiento del orden de todos los niveles, en el origen del universo que habitamos con la configuración de la materia y del universo físico, las condiciones de la Tierra, un planeta pequeñito, de una estrella pequeñita, en una esquina de la galaxia de la Vía Láctea, unas condiciones excepcionales que quizás se han podido repetir, pero son bastante raras. El surgimiento de la primera célula, que tiene que haber sido el salto probablemente tiene que ser con una causalidad de conjunción de cosas increíble, porque una célula es un constructo tremendo.
de grande, de complejo, desde el punto de vista bioquímico, está sin explicar. La dinámica ascendente prodigiosa de la evolución, hasta la aparición del ser humano, claro. Esto dice, realmente estamos ante un universo lleno de inteligencia que manifiesta inteligencia. Por eso, o el mismo universo es inteligente, como hemos dicho, que sería una posibilidad, o ha habido un ser inteligente que lo ha creado. Y la segunda posibilidad es mejor para nosotros, porque podemos ser a imagen de Dios. Y lo otro sería una chispita solo. Puedes encontrar todas las series ordenadas y mucho más material sobre teología y pensamiento cristiano, así como artículos, presentaciones PowerPoint, reseñas y libros, visitando la página web cuyo enlace está en la descripción de este video.